Dibetso tsa tlholego sa re se malala a laotswe. Tautona wa America Joe Biden a ithola marapo a go emela ditlhopho tsa botautona. Lefatshe la Egypt la tsabakela kwa kgaisanong ya ITTF Youth Africa Championships. Go dibedisa motho wetsho nna ke bidiwa Reginald Richardson. Nna ke bidiwa Oratile ke fitlhile mme fa re le batse di gogang kwa pele e tutuntsho ya beke tse pedi ya lekgotla la SADC ya lositse setlhopha sa ntlha sa badiri ba ba tlhatlheletsweng kitso ka go tsibogela dibetso tsa tlholego ka bokgabane kwa moletlong wa go alosa badiri bao mothusa mokwaledi kwa ofising ya ga Tautona Remoagi Baleseng ona ba kopa go itshwara ka botho le go tlotla batho ka dinako tsotlhe fa ba le mo tirong e masisi eo. Moletlo o ke sesupo sa phitlhelelo e kgolo mo lekgotleng la SADC ka dialogane tse jaanong e le bone setlhopha sa ntlha se se katisitsweng se nonofile ebile se ipaakanyitse go ka ntsha ditlamelo tsa tshoganetso ka dinako tsa mathata a dibetso tsa tlholego. Dialogane ba rotloediwa go eteletsa botho kwa pele mo tirong ya bone ka ba tla bo ba kopana le batho ba ba reletseng diemo tse di utlwisang botlhoko. You are expected to Tsholofelo ke gore le eteletse moa wa setho kwa pele mo tirong ya lona le sa tseye letlhakore lepe le sa kgethelole ope mme le itebaganye le letlhoko la batho bao ka nako eo. affected population. When we go out to meet, Ga re tswa fa re ya go kopana le batho ba ba amegileng o se ka wa lebala go ba dumedisa ka teme ya ga bone o se ka wa lebala go ba gomotsa ka tsela e ba tla e tlhaloganyang ebile o se ka wa lebala go ba tlotla o gakologele gore ke lesego gore o bo o le mo maemong a go thusa batho. honor to serve. Mafatshe a nnileng le seabe a supa a itumeletse thulaganyo e a re e nonosa tshireletsego ya batho ba kgaolo ya SADC. Before the establishment of this SADC emergency response team, we were relying on Pele ga go simolodisiwa ga setlhopha se re ne re ikagile ka batho ba dikgaolo tse dingwe baitsanape ba ne ba tla go tswa kwa ntle ga kgaolo ya Aforika go tla go re namola ka jalo se ke phitlhelelo e kgolo re solofela gore jaanong mafatshe a rona a tla ithulaganya botoka ka dinako tsa mathata ka gore go kgona go nna le tlhakatlhakano fa mafatshe a leka go thusa mme go sena thulaganyo e lolameng go tswa fa go ya pele setlhopha se ke sone se se tla bong se di goga kwa pele mo tirong epe ya go ntsha dithuso tsa potlako. But with this team, I'm sure we are going to have a very well coordinated disaster response. We are now ready to be deployed in the field there, and I can rest assure you on behalf of my friends from other countries representing SADC. Re ipaakantse ke ka go netefaletsa gore ga re eletse gore go ka tlhagoga mathata a pefela mme ra re fa go ka diragala gape mo kgaolong e re tla bo re eme sentle go ka thusa batho ba rona. By the United Nations, by United Nations family, by SADC, we are ready to serve humanity. Puso ya Botswana e ne ya lebogelwa go tshegetsa tiro e le go e rotloetsa ka dithuso tsa madi ga mmogo le barotloetsi ba bangwe jaaka ofisi ya lekgotla la SADC le lekgotla la mafatshe a United Nations magareng ga barotloetsi ba bangwe. Maranyane Samakata, BTV News, Maung. Dipatlisiso tsa lekalana la SEDA tsa re kgaolo ya botlhophi ya sefare Ramokgonami e saletse kwa morago mo go tseyeng lenaneo la Chema ka jaana go thusitswe dikgwebo di le 51 ka madi a 640,000 pula fa e sale lenaneo le budialwa setšhaba se se gotlhile makalana a mararo a neetsweng boikarabelo jwa go tsamaisa lenaneo le go tla ka ditsela tsa go le godisa lephata la tlhabololokgwebo makalana a SEDA le lea a na itetse metsi ya kgaolo eo go rotloetsa setšhaba go ikopela lenaneo la Chema. Ka maikalelo a go tswakanya itsholelo le go ihetolela kwa itsholelong a ikagileng ka mogamo ikemetseng ka nosi. Puso ya lefatshe leno e ne ya simolodisa lenaneo la Chema go hetola seemo sa dikgwebo tse di potlana le go di rotloetsa ka go di neela madi. Lentswa ba tsona ba tsibogetse lenaneo le kwa mahelong a mangwe kwa go a mangwe go saletse kwa morago se se tsisa tlhobaelo mo makalaneng a mararo ao gore a mme madi a 500 million pula a betsweng lenaneo le a tla dirisiwa otlhe pele ga ngwaga wa madi o wela. Mme ka seo ba dule letsholo go tsena mo metseng go bapatsa lenaneo le go rotloetsa setšhaba go tsaya lenaneo la Chema. Ha re lebelela GDP kampo se se lathelang mo kgolong e dira 3.2% ya GDP
yaanong keletso ke gore re tswe mo go 3.2% re ye ko dipalong tse di ko godimo-dimo yone informal sector ke yone e leng gore e ka kgona gore re ye go tsena koo ba dikgwebo tse di ko tlase tse ba tsene mo go small enterprises di be di gola di be di nna di-company tse e leng gore di ya ko pele lenaneo le le setse le lebaganwe ke dipuo-puo le go kgalwa ke batswana bangwe ba tlhalosa fa go tsaya nako e telele go ntsha madi le gore madi a baikopedi a tla a kgaotswe yo mongwe ga tla o kgona go tla bare nna ke batla gore dikgwebo di ka nna bo 6 bo 7 mo teng ga madi a one tse dingwe a itse a ba di dire e le gona a simolang kgwebo e be re morare nya kana mme ke gone o simolla ga se gore o ntse o le mo kgwebong ga e le gone o simolla a re ke re dingotlenyana o simolle pele o atlege mme le kwalo la rona la katlego ra le kwalaela sentle gore ga o tsweletse o bo boa gape o tla go tla a mangwe gape o ithusa o batla kgwebeng wa gape batho ba dikgwebo tse e le gore di teng ba tlhokagala thata gore ba nne ka dipalo tse dintsintsi gore ba tle ba balance portfolio the risk ya portfolio e ye ko tlase chama-chama re batla go latela batho ba e leng gore they are in businesses tshologelo ke gore morago ga letsholole go nne le phetogo mo dipalong tsa baikopedi ya ke itemogetse gore lenaneo le ga motho a ka le sala morago le ka ntsha kgwebo ya go ha e leng teng la kgona go mo isa ko pedinyana le mo letshogo la ntlha batho ba re sologetse gore ditoo tsaelwa dintshwana le dijarata mme ka ga ba tlhalosang ka teng ke tsaya gore ga gona sepe se se ka diragalang re utile tlhaloso ya bone ka botalo dipatlisiso tsa SEDA tsa kgwedi eno e le 17 di supa fa go ikopetse batho ba feta 16,000 lefatshe leno ka bophara mme go setse go hetotswe dikopo di le 12,052 tse di dirang madi a kana ka 125 million pula. Mamusi Siska, BTV News. Company ya Water Utilities ya re e sa tswa go rolela kompone ya gantsi ya ditshupo mantlwana a boitiketso a agilweng ka madi a ka tshwarang 150,000 pula e le bontlhabongwe jwa go thusa setšhaba se e tshelang le sone. Lentswa gone tiro ya koporasi ya metsi le go nosa batswana metsi koporasi ga e kgetholotsa botlhokwa jwa go thusa setšhaba se ba tshelang le sone ke ka mo enang ya re mo ngwageng tse tharo tse di fetileng koporasi ya metsi ya nna le botsalano le ditshupo tsa gantsi mme go supa tomagano ya botsalano jo ba Water Utilities ba agetse ba gantsi sho mantlwana a boitiketso. This facility was constructed at a tune of 150,000 pula and it is part of our corporation's corporate social responsibility, a program through which the corporation extends a helping hand to communities it serves. As we contribute towards the growth of the country, 150,000 pula mme ke mangwe a mananeo a rona go thusa setšhaba se re tshelang le sone ga re ntse re thusa ba gantsi sho jana re boa gape re godisa leina la rona. maikaelelo a rona ke gore re se ka ra helela e bo nkete ke yone tshimologo ka gore se se botlhokwa ke gore re togele mothala o bonalang. We would like to be part of any further developments that will leave a footprint. For the past 3 years, Water Utilities has been by our side, and I must say, it has been a fruitful journey, Resena and your team. The change agent that you are, mo re ntse pedi tse di fetileng ba koporasi ya metsi ntse ba re emenokeng mme ke batla go ba bolelela gore e ntse mosepelo o montle. A big structure that side. E go tlhule ke tiro e le simolotseng ra lebogela thata. Mpho e kailwe le maleba ka lebale la ditshupo ntse le na le maitlwana a boitiketso a le mangwe fela. This corporation social corporate responsibility, like I said, we are witnesses for the conducive re ba supe gore ba koporasi ya metsi ba re diretse bonno jo bo siameng ka go aga mantlwana a boitiketso re leboga ke monokeng ya lona. Your support to have the ablution in this area. Melo gore ra mo getse dimpotse me se a ine se kao se se tatang se bonala even after about 10 years. Infrastructural development live longer when they are well taken care of. Let's make sure our maintenance plan is put forth. Banni ba gokolotse go tlhokomela mantlwana a mme ba seka ba tsoga ba sentse le tsego mokwaisi BTV News gantsi.
Banni ba masimo a Kokale ba ikuetse ka letlhoko la metsi le meamuso ya botsogo. Banni ba buile seo fa ba rerisa mo Palamente wa kgaolo ya Maun East re gore tetswe ke kgoregile ka la botlhano ko masimong a Kokale. Gaufi le motse wa Chanoga a tla saone ke neilwe ka pego. Banni ba masimo a Kokale ba supile fa ba ile ba thagelwa ke mathata a matona a go thaela ga metsi fa noka ya boteti e sana go kgala. Ba ile gape ba supa fa ba sa kgone go bona thuso ya tsa botsogo ka nako ka kokelo ya bone e latelang batho e nna teng fela morago ga lebaka la kgwedi tse pedi kana go feta. Ka jalo ba tshwanelwa ke go ya go bata dithuso tsa botsogo kwa mafelong a mabapi jaaka Samidupi le Maun. Malapeng go bothoko le go heta ka go ba kgona go tsaya metsi ba na leng dikoloi le dikoskara ba lata kgakala ko bomawaneng ko ba Chanoga mo e leng gore go bothoko thata go akanya e leng gore go lapeng la gagwe o tshela ka thogo hela go ga metsi ka thogo diphampa tseno ha di tla emisiwa go sena go swama ya tsewa ko maoko di la thola gongwe le gongwe ba tsa ba di phutselela mo diplastikana ba di lathela go ba ka dikolela fopo motho ba e lathela mo tsela ba hita ba tsamaya ya di masolo tsa diphampa tsa go le ke gore le bue ka ga tsone ke bogolo le bona ba di dirisa le tsenya thutola le bue ka tsone re lometse be re le go cancel gore ba le patala so ba le tukulugo go ha re le mogile kolo ye ngwetso la thala matlakala ha ya no ga re ka ke ra khona re nno se botsadi ke supeseng ko nteng ga gore re tshwaragane. Fa tsibogela dilelo tsa banni mo Palamente re gore tetse ke kgonegile o na solofetsa go isa maikuelo a go maphateng a tshwanetseng a bo a gakolla banni ba Kokale go dirisa mananeo a puso a tshwana tshema le temo le tlotlo gareng ga mangwe go tokafatsa matshelo a bone. Lona la itse gore tswana ke go iteka me ha re paletseng teng kana ha re heletseng teng ra be re gormente re thuse re heletse ha ke gone boipele go jone jo ke gone mo go siameng tswelelang hela le tshware jalo le rona re ta leka ka bojothe gore re le thuse le kgone go hitella go leletsang go hitella teng. Mo maitekong a bone a go sa baya fela mo dithabollong tsa puso banni ba Kokale ba ne ba iphutha mo nakong e fetileng go dira mogotha o ba kgobokanyetsang leruo teng mme ba ba rekisa leruo le go bona madi a go epa sediba sa motsele go reka dipone tse pedi tse di dirisang marang a letsatsi go tokafatsa matshelo a bone. Atla saone ke neilwe BTV News Kokale. Mokamela mapodisi ya District Number 1 Assistant Commissioner Paul Malapisi a re mapodisi a santse a le mo patlong ya ga Boikanyo France wa dingwaga tse di 40 yo go belelwang a bolaile bana ba gagwe ba le bararo ba basimane ka la boraro kwa Tatisiding gaufi le Francistown. Mapodisi a kopa mmelaelwa go ipega kwa diofising tsa bone tse di gautshwane le ene. Mo letsatsing la bothano re tle mo letsholong la go batla mmelaelwa mme go itala ka nako eno batsana betso ga re se re mone mme re itumella setšhaba ka ha se re atang ka teng ka gore ha mabaka a ba bonang ha ntse ba tsamaya re dirisana le setšhaba sentle ba re neela thotloetso e botoka hela thata mme a setšhaba se tswelele se direhela jalo le rona re tsere tsweletse mo letsholong la go mmata mme gongwe e leng ka se tlhalosela gore re kopa gore ha leng teng a ikitse ha mapodising ba ba leng gaufi gore le ena a tla gololesege ka gore le ena ke motho wa madi. Tautona wa America re Joe Biden o ithotse marapo a go emela ditlhopho tsa botautona tsa lefatshe leo lekgetho la bobedi ka ntlha ya kgatelopele ya lekoko la party tota kgatelelo ya lekoko la party ya gagwe le mo go ba thusang party ka madi gore a tlogele go phadisana kwa ditlhophong ka ntlha ya dingwaga tsa gagwe fa ne a itse se setšhaba ka tshwetso ya gagwe mo maranyaneng a Platform X. Biden o ne a bolela
fa a dumela gore ke dikeletso tsa lekoko la gagwe le tsa setšhaba gore a tlogele tiro gore a kgone go itebaganya le go tlhoma mogopolo le go diragatsa tiro ya gagwe ya botautona mo nakong e e setseng ya paka ya gagwe le fa go ntse jalo ga a ka ntsha dintlha tse dintsi le ka fa Democratic Party e ka dirang tshwetso ka teng ka tse di tla latelang tshwetso ya ga tautona Biden e tla morago ga dibeke di le 3 tse di sa tlwaelesegang tse di simolotseng ka ngangisano kgatlhanong le moemedi wa party ya Republican e bong tautona wa pele Re Donald Trump kgwedi ya Seetebosigo e le 27. o re bolela gore Egypt go supagala e dira bontle thata ko Africa Youth Championships e le gore go ka tswa go bakiwa ke lefatshe le e leng gore le ntse le sa dire mo kgatlhisang mo dikgaisanong tse la tsela la repetor ke le gatsela e leng gore go tswa go loe mo metshamekong ya table tennis ba ntse ba tla ba dira bontle ba na le metshameko khodiso ya batshameki e leng gore e tlhotlhegile ke ya maemo a go godimo ga o lebella batshameki ba bone ba ba tswang ko tlase mo motshamekong ba nna ba ntse ba dira sentle ke lengwe la mahatsa a leng gore ga re batla go tsaya malebela re ka leba mo go bone gone gore le rona e re mo isagong re kgone re nne le batshameki ba e leng gore ba kgona go henya metshameko a selebego sega ya utlwa ditse tla ke tsene mo go tsone ka gangwe mo nagaiso re simolola jalo ka tsa rugby mothwetso tsone tsa re setlhopha sa Joining Rugby Club se padimotse sa Canon Jaguars ka dintlha di le 24 go tse 20 mo motshamekong wa ligi ya Botswana Rugby wa beke ya bolesome le bongwe o ne go tshamekelwa maapane kwa Livingston Kolobeng mono Gaborone a re utlwe Ryan Khangwenyane. Canon Jaguars inile bone bantla go kwadisa dintlha bano sa penalty pele Joining ba tsa ketapele ya motshameko ba sena go kwadisa try. Jaguars ba itharabologelwa mme ba kwadisa try le conversion go isa motshameko o go nakong ya go ikhutsa ba eteletse pele ka 10-5. Mo karolong ya bobedi banna ba Joining ba tla ba tsholitse lebelo la motshameko ba kwadisa ditry tse pedi le conversion e le nngwe go tsaya ketapele ya motshameko. Go bona motshameko o ba tswa ka phatla tsa menwana Jaguars ba lwa ka tsotlhe ba kwadisa dintlha mme go bo go sa lekana jaaka Joining ba fenya ka 24-20. Our lineouts were not good. We have to fix that. Our scrumming is okay, but after winning that scrum, the decision making from there was a problem. We should have got more points. Re tshwanetse ra baakanya line out ya rona ka ene se mo seemong se se kgotsofatsang. Scrumming sa rona se ne se siame me fela re ne re tshegetse kgwele lopaka mo go feletseng gore itsa go nosa ditry tse tharo mo karolong ya ntla. Re tshwanetse re baakanya tshameko ya rona re ya re lebile motshameko wa se ka makgaolakgang gore re kgone go ya makgaolakgang le go fenya sejana. I mean, we have to go and work towards the semi-finals because we are there. Correct the mistakes that we saw. Work on the set pieces, especially our line out. We need to work on that one. We pretty much had a good game, considering the injuries that we had, the key players that were missing out. We played with this is our youth team. Re nnile le motshameko o siameng re lebile gore bontsi jwa batshameki ba rona ba ne ba le mo dikgobalong mo gore pateleditseng go tshameka ka batshameki ba ba botlana ba ba sena maitemogelo. Re bolailwe ke go tlhoka go ipapana sentle ha re ka tokafatsa tshameko ya rona re ka kgona go fenya metshameko ka sone setlhopha se. Errors here and there. Overall, I think mitigating those, we could have had a win. Metshameko eo ya tswelela ka mafelo a beke jaaka go tla bo go tshegeditswe se ka makgaolakgang. Ryan Khangwenyane, BTV Sport, Gaborone. lefatshe la Egypt le ne le tsabakela go dikgaisanong tsa ITTF Youth Africa Championships e neng e tshwerwe kwa sekolong sa Botho University mono Gaborone go fetoga bo mampudi mo letlhakoreng la basimane le basetsana ba dingwaga tse di go fa tlase ga 15 ga mmogo le mo letlhakoreng la basetsana ba dingwaga tse di go fa tlase ga 11.
lefatshe la Egypt le ne le gapile lefatshe la Egypt le gapile bomampudi ka fa letlhakoreng la basetsana jaaka Khadij El Haji an a fenya mogabo Yara El Dawi ka 4-1 kwa makgaola kganyeng ka fa letlhakoreng la basimane Mohamed El Hadim o fetogile mampudi a sena go fafa Yusuf El Adil wa Tunisia ka 4-1 mo letlhakoreng la basetsana ba ba ka fa tlase ga lesome le bofera bongwe Maria Yunus o ne a kgonne go sireletsa bomampudi ja gagwe ka go fapha mogabo Habiba El Samui ka for love magalagang a basimane a fentswe ke Wasim Acid wa Tunisia ene a sena go fenya Yalen Batix wa Cameroon. Ga re tswelela motabogi wa lefatshe la Zimbabwe Abel Chindaba o sireleditse bomampudi ja la gagwe ja lebelo la 21.1 kilometers mo gaisanong ya Botswana Life Classic Half Marathon morago ga go fenya letlhakore la borre ka nako ya 1 hour 5 minutes le kgarijana la mogae a boikhutso ka baka ene o fentse lebelo la bomme ka nako ya 1 hour 24 minutes a rutle pego ka tlamelo Monthusi. Le ka wana la kwa Zimbabwe Abel Chibanda o sa la itlhoma kwa pele fela ditloga a tlogela segopa sa bana kwa morago ba akaretsa Folobesi Hotle Lazarus 2 le makawana a mono gae Sesebo Matlapeng le Diphokora Pula. Chibanda o na tswela kgapisa makawana a o se thitho mo lebelong leo le ne le tabogela mo serameng a oketsa keta pele go fitlha fenya lebelo leo mo nakong ya ura le metsotso e 5 go ikgapela 20,000 pula fa le ka wana le kwa Mozambique Folobesi Hotle le ba kwa Kenya Lazarus 2 ba feditse mo maemong a bobedi la boraro go ikgapela 15,000 pula le 10,000 pula ka tatalano eo. Makawana ba mono Sesebo Matlapeng le Rapula Diphoko bone ba feditse mo maemong a bone la botlhano ka tatalano eo. My time is very good. Unfortunately today I ran 1:04. Last time I ran gompieno ga ke a taboga mo nakong e ke neng ke e batla go ka tsone go bakilwe ke seemo sa bosa tsele re neng re e dirisa kgotsa mmele o lapile ke tshwanetse ka itapolosa mme ke itumeletse maduo a lebelo. But it's not that bad. I just have to improve my time. O letlhakwana la bomme e ntse le mo lebelong la 21.1 kilometers makgarejana a mono boikhutso Baker Kitsiso Joseph le Lesedinyana Tumelo ba dirile go tlala ka diatla ba tsaya maemo a ntlha bobedi la boraro ka tatalano eo. Weather was very cold today. I didn't perform well. Seemo sa bosa se dirile gore nako ya me e seke ya neng ke eleditse. Ke ne ke eleditse go ira nako ya ura le metsotso e 20 kgotsa go gaisa. I was supposed to change the time at least to make 1:20 or 1:19. Mo lebelong la 10 kilometers ka kwa letlhakwana la borre Sylvester Koko ke ene mofenyi a sena go fetsa mo nakong ya metsotso e 32 fa pele ga o thusitse ga o bolelwe le la merankonyane go ikgapela 10,000 pula 5,000 pula le 3,000 pula ka tatalano eo. Ka kwa letlhakoreng la bomme gone Mosadi Kwena go tswa Kgosi ke ene mofenyi wa lebelo leo ka nako ya metsotso e 37 a longwa serota ke filo ga le itsiwe fa botlhe Mazuduma a feditse mo maemong a boraro. Tlamelo Monthusi BTV Sport Gaborone. Jaanong re lebatsa kgwele ya dinao re ka jana setlhopha sa BDF 11 se le mo pekeng ya bobedi se ipaakanyetsa go simolola paka ya 2024-2025 mokatisi wa setlhopha seo Louis Setshwane o ka ile fa metshameko ya go ipaakanyetsa paka eo e solofetsweng go simolola ka kgwedi ya Loetse e tsweletse sentle. Setshwane o bile seo morago ga motshameko wa bone kgatlhanong le Africa Stars go tswa kwa Namibia o fedileng ka maleka a dinno tse pedi setlhopha a rutlwa Ryan Kgemanyane. Setshwane o ka ile fa metshameko eo ya botsalano e nnile le boleng ka e ba thusitse go ikala fa ba tsamayang teng le mororo ba sena sebaka ba boetse mo kampeng. We are 2 weeks into our preseason. Yeah, expectations di ka tswa di le kodimo, but one has to look at the body gore etsa go le kae within the 2 weeks. I think game ya Maloba gompieno setlhopha sa me se tshamekile bontle fela thata
le ntswa re nne le dibeke tse pedi re le mo kampeng morago ga ikatiso e mashetla ke ne ke sa solofela gore ba tla tshameka bontle jaana mme hela ke ba kgolela go bo ba tshamekile ka botswapelo. Having to sit down Lebanon probably by internalize the plan because we are working on the muscles, we are working on the strength. I say very the plan is like this, but I was impressed today because we worked so hard yesterday for about 2 hours. We worked so hard, Lebanon, and I couldn't even believe today whether they can carry on for 90 minutes running. Those who played 90 minutes. Mo godimo ga moo Setshwane o ka ile fa maduo a metshameko eo a se botlhokwa mme se botlhokwa e le go batla go bona tomagano ya setlhopha segolo jang ka ba setse ba kwadise batshameki ba bašwa. E tshwanetse gore go nna le go gongwe ha le gore go nna le concentration lapse. Look at the guys gore ba na le only 9 days. It has to be sharpened, and those are the things that game tse dira gone gore re tsamaye ro baakanya re lebeletse tsone dio tse di post re tshwanetse ra ya go baakanya hale mo setlhopheng sa rona mme ke kare se ke setseng ke se bone go fitla ka jana ke a se itumelela ke dumela gore morago metshameko le ikatiso di le mmalwa ke tla itse gore a mme ke na le setlhopha se se nofetseng go phadisana go utlwala mo pakeng e tlang. Then I would say yes, I have a team. But remember, competition is friendly. Yeah, competition differs totally friendly. But we need to be up there. They will be coming. They will have to work more than this. O tsweletsa tlhalosa fa ba santse ba na le tsholofelo ya go ka oketsa batshameki mo kampeng ya bone. We still have time. We still have time. Working on friendlies like now, we will always be seeing new faces, depending on re santse re na le nako e ntsi ya go sekaseka batshameki ba le mmalwa pele re tsaya tshwetso ya gore re kwadisa bomang. And then hantse re tshameka differently ha ke ra ba lekeletsa ra bona ra o tla suta or not. Ha sa suit will have to asute re batla o mo. Kaisanyo eo ya go itlokoletsa paka e neng e rulagantswe ke Gaborone United e neng okile Masitaoka BDF 11 setlhopha sa African Stars go tswa kwa Namibia ga mmogo le sa SuperSport United go tswa kwa Afrika Borwa. Ryan Khengwenyane, BTV Sport, Gaborone. Ryan Khengwenyane a re tlisa go bokhutlong ba dikgang tsa rona mosong ono motswetso ka jana le kana go tsotlhe ikanya rona tsa tepolowapi di a latela. ha re lebella swantso sa loapi maitsibang ano supa ha go a pugile mo dikgaolong tse dintsi tsa lehatshe leno go ipona tsa dibata tsa maru mo dikgaolong tsa borwa mo tsatsing la ka moso gone setse re go thibile ka bontlha bongwe mo dikgaolong tsa kgalagadi borwa borwa botlhaba kgatleng kweneng go ipona tsa dibata tsa maru mo dikgaolong tsa Habe gantsi le borwa jwa legare mme dikgaolo tse dingwe tsone go tswa go a pugile mo moso go tla ikutlwetsa go le tsididi thata jwa selekano sa lefela mo dikgaolong tsa borwa jwa kgalagadi go le tsididi mo dikgaolong tsa gantsi bokone jwa kgalagadi borwa borwa botlhaba kgatleng kweneng borwa jwa legare le bokone botlhaba jwa magareng ga bobedi go eng go bosupa dikgaolo tse dingwe tsone go tla ikutlwetsa go le mololo jwa magareng ga borwa ba bobedi go eng go lesome mo tshokologong go tla ikutlwetsa go le mogote go dikgaolong tsa Habe le Chobe jwa magareng ga 30 le bongwe go eng go 32 dikgaolo tse dingwe tsone go tla ikutlwetsa go le bothito ntla gatisa magareng ga 26 go eng go 30 ha re lebella toropo tsa SADC tswa go apogile ko Cape Town, Upington, Gqeberha, Johannesburg le ko Maseru mme ko Manzini go tswa go thibile ka bontlha bongwe go tswa go apogile ko Lusaka le Harare go thibile ka bontlha bongwe ko Beira le ko Antananarivo ko Windhoek gone go tswa go apogile ka seka sa go tsa moswabedi le botlhano go tswa go thibile ka bontlha bongwe ko Dar es Salaam, Blantyre, Kinshasa le Luanda ka seka sa go tsa 35 ko Kinshasa moswabedi le boroba bongwe ko Luanda. Botswana's journey of transformation is a multifaceted initiative merging different sectors of government and the wider national agenda. We invite you to witness this journey of progress and self-actualization every Thursday night